indagara mbisi zijya zo mw'Itanganyika rero n'umugani abantu barahevye bandemira 5 ibihumbi 10 urumva kugira rero zoronka indagara z'ibihumbi 10 canke 20 gaburira abana ngo mbere amahera baba yakwiheye rasiyo ubu bantu babaho ku munsi rero aho amahera ava nico kibazo gihari turagowe n'ukuri turagowe ahubwo Imana nitugarukire je mbona ivy'intwaro byayoberanye. Iyo myidogo ni yumwe mu banyagihugu bo muri komine Rugombo avuga ko ubuzima burushirizaho kwanka ivyo bigaterwa nuko ibiciro vy'ibiribwa vyose vyankenerwa vyaduze ku rugero rurenze aho bimwe mbere usanga vyarwijwe na kabiri canke akarenga nk'uko uyu munyagihugu waho avyigana. Hama n'ukuri ibiciro vyaraduze ibintu byose ikiro c'inyama macagura 12 kiraduga kija kuri 13.000 kiraduga kija kuri 15 ubu rero kigeze ku 24 23 mw'isoko 4.000 muri busheri i Buganda ho kigurwa 25 kandi rero nugira ngo ikiro gikwiye bakoze kwiba abantu bakoze kubanga imboga inyama n'ibijanye cy'ibiharage 5,000 kirundo ni 4,500 canke n'amajana 7 ibiharage byitwa majone kiro ni 8,000 bitaraduga ryagura 4,500 nta kintu na kimwe cyoroshe ubu ngubu nta kintu na kimwe kigura amahera make ntaco. Muri kino gihe abanyagihugu bavuga ko aho bigeze batagishoboye no gufungurira imiryango yabo akarenga rimwe ku munsi. Kugaburira umuryango ni ikibazo abantu benshi ababyeyi benshi turiko turaganya kabisa kuro n'ibintu abana barya saa gatondo saa ku mugoroba ntibigishoboka abantu barya rimwe abantu basiga barya rimwe turonse ku mugoroba gusa handi ku munsi bukeye bakiriga uko barya rimwe ku munsi kabisa kuko ntabwo baronka amahera yo gusumira abana iyo barya saa ku mugoroba Amakuru ava muri komine Rugombo abandanya amenyesha ko ibiciro vy'ivyo bifungurwa bititeze no kugabanuka kuko n'abajejwe intwaro atana kimwe bariko barakora kuri iryo duzwa ry'ibiciro ry'imonogoje.